Has to be. You know? The red, gold and green inna it, you know? Scotch bonnet pepper. You know? Carrot, you know? See deh. Yeah, man, mi like Scotch bonnet pepper. Sweet pepper, yeah, man, sweet pepper. Red, gold and green, man, so. The same color, man. Yeah, man, red, so. Gold and green. All the pot, yeah, all the pot of gold itself. So, people look and watch, and the original Jamaica Indian curry. Yeah, man, see deh. Well, you know. Jamaican curry, you know, Indian curry, you know, the pimento seed, you know. Yeah, man. Well, you know. Yeah, man. So you must know mi have red, gold and green. And pimento represent fi black people, 'cause you see mi a seh one nation black, you know. You see mi a seh? Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. The real team. A wi deh, a wi deh again, same way in the skin. Dyer, come here, come here, Dyer. Jah, Jah, Dyer, Dyer, who a scooter dan? Your stepfather? Come here, come here. Who a scooter this? The stepfather. The stepfather own? He want him. Jinty want him. Who your stepfather? Maya drop? Oh. Sam. The people fight it, the Dyer don't want. Dyer don't want it, that Marie. What you mean, Sam, that your stepfather? A A It's a dream team. That's Sam, Sam stepfather. You. Oh, here's that. That's Sam, Sam stepfather. Stepfather. Yeah, Sam's. The kids dem out. Whoa, whoa, whoa. You know how the thing go. Whoa, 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 in the kitchen. You know the thing gonna Johnny Ringo, you know? Yeah, kitchen smell good. Yeah, man, I'ma start on the fish dem swim around, you know? Yeah, kitchen smell good, the kitchen smell good. And you know, today, wah, all our place look like the red, green and gold. Yeah, man, red, gold and green there, man. It's all about, it's all about. Green there, man. That's it. Swim around deh, see mi a seh? And the whole chef well kitted and suited out. Yeah. You know? Swim around deh, man. And yuh have the swim around deh here. Yeah, man. And what else deh here? I want the suit to put on, man, you know? Yeah. Thing upon it, man. Mi have the grill, what a grill instructor. Alright then, so this is the grill instructor. Yeah, man. See mi a seh? Yuh do. Chop a right, that's more. Yeah. So yuh have one side fi the matches. Yeah, yuh have one side fi beer. Yeah. Yuh have one side fi the phone. Yeah. Yuh have one side fi the ketchup. Everything. Everything fi it. Yuh have your bottle opener deh so. Yeah, yeah, see that. And what down deh? Oh, yeah, everything, man. Mustard. Yeah, man. Everywhere. Proper, yuh know? Proper. Yeah, man. But nah lie, the kitchen smell good today. Yeah, man, 'cause yuh see mi a seh. So yuh know fi big up Shannon Dan today, yuh know. Mi deh pon the east, yuh know. Shannon Dan, no, yeah, love and respect, yuh know. From your place. New York. Twice. Twice, boy, mi a tell yuh. Shan and Dan. Shan and Dan. Yeah. Nuff love, yuh know. Whole heap a love, yuh know. Deh inna the kitchen a gwaan. Like a smooth issue. Mi seh Dan, but a nuh Donovan. Yeah, I want Dan. Alright, Dan, yuh know? Then the kitchen a do it smooth, yuh know? Yuh know? National dish line up and white rice, yuh know? Yuh know? Yeah, man, so swim around and start it. How that happen? Yeah, man. Oh, so the swim around. Yeah, man. I go get knock up. Yeah, man. Swim around, I'm gonna get knock up. You know it go already. You know how it goes already. Yeah, 'cause mi have the red, gold and green fi the fish, yuh know? Yeah. Red, gold and green fi it, yuh know? Yeah, man, see it, see it, yeah. Oh, yeah. Yeah, man. Other pot deh mek it smell so good. Yeah, man, see it, yeah. Other pot deh mek it smell so. National dish, yuh know? Only the national dish can mek it smell so good, boy. Has to be. Has to be. Yuh know? The red, gold and green inna it, yuh know? Scotch bonnet pepper. Yuh know? Carrot, yuh know? See deh. Yeah, man, mi like Scotch bonnet pepper. Sweet pepper, yeah, man, some sweet pepper. Red, gold and green, man, so. The same color, man. Yeah, man, red, so. Gold and green. All the pot, yeah, all the pot a gold itself. So, yeah, man, watch out, and the original Jamaica Indian curry. Yeah, man, see deh. Well, yuh know. Jamaican curry, yuh know, Indian curry, yuh know, the pimento seed, yuh know. Yeah, man. Well, yuh know. Yeah, man. So yuh must know mi have red, gold and green. And pimento represent fi the black people, 'cause yuh see mi a seh, one nation black, yuh know. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Paul Bogle done tell us seh deh yah put dem type a food yah. National. Deh yah, furthermore, him never call it national dish. Chicken back, deh yah put chicken back. And mek sure always have a pimento in deh. Yeah. Who said that? Paul Bogle? Yeah, man, 'cause pimento represent the black people. Yes, yes. Red, gold and green. Yeah, man, Haile Selassie I. Yuh see mi a seh, touch. Boy, people, mi a go a whole piece, mi a fi go in. Paul Bogle ever put pimento in every time I cook, 'cause I represent the black people. Yeah, man, 'cause the pimento give a flavor taste, yuh know? Alright, Paul Bogle, star, Paul Bogle. Nanny, oh, and Nanny, go on, yeah. Auntie Nanny. Yes, a Nanny thing this. Auntie Nanny. Yeah, man, 'cause she was a chef inna the camp dem time deh, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause she and Paul. Chicken back Nanny cook. Yeah, man, so time Paul run go up inna the hill, man, Nanny. And couple more a dem. Who think dem coulda get down pon the loaf and get the chicken back? It's the only thing that dem coulda get, the chicken back. So where the rest of the part of the chicken dem gone? Yeah, boy, mi know the kind a ship dem gone over inna Europe dem time deh, yuh know. The only thing she coulda find in the back. Man, till a ship everything go Europe dem time deh. Yeah. Yeah, man, so the man seh, "Yo, I go up inna the hills, Nanny, come." So bring Nanny go up inna the hills, and from that, that's it start, yuh know? Yeah, that's how the back start come out. Yes, chicken back just get so the back, popular, yeah. Yuh know? So the back start come out of the hills. Yeah, man, the back get popular. So mi a seh, mi love chicken back, yuh know, national dish. And normally a be a ground food, yuh know, and yeah, 'cause yuh know, nice thing come out of the hill. Yeah, everything nice come out of the hill. A be a ground food. But the chicken back a the only thing that come out of the hill. Come out of the hill, 'cause yuh know when the chicken back come out of the hill. Yeah, tell them. Dem haffi raise dem. Yes, I raise dem. Yeah, the bird. So dem haffi raise dem, yuh know. Oh. Yeah, man. Inna dem time deh. Oh, so dem time a the bird chicken back. Yeah, so a bully beef and sardine inna run inna dem time deh. And mackerel. Yeah, yeah. Yuh know, get the right mackerel, some likkle tin, yuh know? Yeah, yeah. Bully beef inna dem time deh. Yeah. Until Bustamante, Paul Bogle and Nanny just come together and seh, "Yo, bring in the chicken back." And dem, huh? Marcus Garvey. Whole So unu ready fi di history lesson from Wow Chef, yuh know, yuh know. Wow Chef start talking, just listen keenly. See deh, white rice. This is di rice with di butter on top. Yeah, dem sell up Marcus Garvey fi di rice, yuh know. But di one dem nuh have no peas inna it, yuh know. Yeah, man. Yeah, so dem sell up Marcus Garvey fi di rice. Yeah, mi know wah dem do it. Cause dem time deh a ground food wi did a eat at dem time deh. Yam and banana, cassava, mostly cassava, yuh know. So why dem sell dem out fi di rice? Dem never have no rice inna dem time deh, cause whole heap a peas grow yah. Di rice dem sell out Marcus fah. Dem sell out Marcus fi di rice, cause dem a seh, "Bwoy, di rice. Yuh can mix di rice wid di peas and, yeah, get di coconut, yuh know." See deh? Yuh get di rice and peas. And dem sell out Marcus Garvey fi di rice, and now wi cyaan stop cook rice. And now, rice a one a di favourite dish right now. Yuh see wah mi a seh? Not favourite, flavoured. Yeah, man, one a di favourite dish right now. White rice and di national dish, curry chicken, but more wi drop in all. Yuh know, boil di peas same wid some coconut milk. Yeah. Yeah, man. Yeah. Dem sell out Marcus Garvey fah, man, see deh? See deh? Yeah, man, see di people. Dem sell dem out fi di white rice. Yeah, dem sell dem out fi di rice, cause wi have peas. Nuff peas wi have grow yah. So wi couldn't give him fi di peas, a must rice. Yeah. Cause wi nuh grow rice. Yeah. Yeah, man, that's why, inna dem time deh, Paul and Nanny haffi tek on demself. Marcus go come and seh, man, yuh know, only fi history, people. Yes. Only fi history. Yes, yes, yes. So Nanny never waan link up wid di white rice. No, yeah, Nanny don't want di rice too, yuh know. Yeah, fi go wid di chicken back. Yeah. A try this wid di chicken back. Yeah, so, yeah, ground food she did a eat inna dem time deh. So she want rice. Banana, cassava, and, yuh see mi a seh, sweet potato. Yeah. So dem just come in wid di rice now. Yeah, so dem just sell out Marcus Garvey fi di rice and control everything right now. Yeah, yeah. And seh today deh, wi have rice a eat same way. Same way. Yeah, man, di national dish this, yeah. All right. White rice. Yeah. Wid di curry chicken back. That's why wi give it di name, di national dish. Cause pure national hero eat dem food yah. Yeah. Yeah, man, pure national hero. Dem food yah, man, yuh know? Wi seh all Dream Team hero. A seven hero dem seh, yuh know, but a nuh seven hero wi have a Jamaica. Wi have nine. Yeah. Wi have nine hero. Two more add on. Yeah, man. So yuh have our hero. Yeah. Dream Team hero. Nine hero, yeah. Wi have hero right now. Wi a drive di car right now. Di Dream Team. Dream Team hero. Dem man deh a straight hero. Dem man deh represent Jamaica. And di Governor General represent him too. Yeah, man, that's why him a straight hero. Never no fake hero. And mi a di next one, and mi mek di nine hero, yuh know. Okay. Mi a hero myself. Always a look up people. Yeah, true. Always a do this. True. Always a do that. So wi have some great youth yah, yuh know. Yeah, man. Wi cyaan have seven hero Jamaica, wi have nine. Nine. Nine hero. So, Governor General, if yuh watch this, yuh know, put on mi button right, I seh dem ready, yeah. Yeah. And give him a crown. Right there. So mi nah fi, yuh see, mi done do my part already. Yeah, yeah. Yeah, man. I'm a national hero. All right then, Wow Chef with the history. Yeah, man. So big up yuhself, Shannon Dan from New York twice. Shannon Dan from New York. Twice. Yuh done know my place, watch out. Look how di fog look. Twice. Two teeth. New York one and New York two, so yuh must know. Wanna give it two, twice. Twice. Yeah, man, New York, twice, man. Yuh see mi a seh? Yeah, man, twice. Shannon Dan. See that, man, Shannon Dan. This man, see that national dish. Simmer, it a simmer down now. Yeah, man. Go. With the fish on the side. Yes, man. Simmer round on the side. Yeah, man, and simmer round it now. Now ready fi start fry up yet. Simmer round. So yeah, man. So blessings and give thanks. Thank you so much, Shannon Dan, you know, providing the meal for the Dream Team today. I'm gonna start dealing dem season dem up proper and line dem up. Yeah. Fry dem up. Shannon Dan, nuff respect and whole heap a love, yuh know, so. Alright, yeah. Yuh see now after, yuh know, we done line up everything and scrub each done everything and, yeah, take another look. Alright then. Yeah, man, so. Cool. So, yeah, twice, yuh know, seh my place, mi nah forget in Canada. Yeah, man, big up England too, 'cause mi nah forget England, yuh know. Yeah, Zaga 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 Zow. See dem, man, a Zaga Zaga Zow birthday today, yuh know. Yeah, today I'm strong, yuh know. Yeah, Zaga Zaga Zow, Earth strong today, yuh know. Yeah, if I go and build and go and hold a vibes and meds, yuh know. Yeah. Different level. So today is Zaga Zaga Zow, Earth strong. Give thanks to the Most High God, yuh know, give thanks to the donor dem. Yuh see, and give thanks to the world. Yuh see, if yuh wanna involve in a Dream Team, come along, man. Yeah. This is a happy family, yuh know. Yeah. Yuh know, man. Yuh see, yuh know, check in pon it, man, and yuh see. Yeah. I see di donors dem comment, man. We love everybody. Yeah, yuh see, yeah. One team, man. And di dream team, man. See dem, man. Zaga Zaga Zow. One more year younger again. Not older, yuh know. Not older. One year younger. And now the competition is back on again. Yeah. So we have to string up some ball. Yeah. Play some leather. So we a go see mek di young youth dem see seh, so we 1 year younger again. Yeah. Energy. Energy. Yuh see? Knock up some leather. Show dem pon di ball field. Yeah. And seh we can lift di cup. We nah go tell seh we a go win it. Safe. Yeah, we a go try. See if we can win di cup. Yeah, we gonna try and see if we can win dat cup. But we know we a go far. Yeah, so. Yeah, definitely we will. Blessed love again to di world and blessed love to di donor dem. Give thanks for life. Yuh see, life a di greatest thing. Take care of yuhself and be safe. 'Cause what is out there is real. Yuh see, so be safe with you and your family and your loved one. Be safe. Every time, Zaga Zaga Zow. Yeah, man, happy, health strong for your birthday. Thanks, man. I know that's Zaga Zaga Zow. Yeah, man. Tell Mother Teresa, yuh know? And di bombing ball. And beside di bombing ball, yuh know? Bombing ball by next side. Yeah. Natisha in the road. And Natisha in the road. In the streets. Look tired now, Natish. Sun burn yuh out. About di peace. We nuh believe inna peace, yuh know, but dem seh a peace. But I love we seh. Yuh understand? Keep di love going. Yeah. Yuh see, know yuh next door neighbor, what dem do. And if yuh not even fast, yuh just know. 'Cause more time dem coulda want some salt. Yuh see, dem afraid 'cause no love nuh deh deh. Yeah. Yuh understand mi? So show some love, show some respect, and yuh see how it change. True. Yuh see, a one love we seh, man. Yeah, man, that's how we seh a one team, yuh know. A one team. Nothing but love. Nothing but love. Big up Oliver and Carla. Yeah, man. Yeah. Oliver and Carla. Yeah, yuh change mi life too. Yuh see, blessed love. Yuh see, Ricardo. Yuh see, stay strong. Yuh understand? In many words, mi can't even call out di whole a dem. Pablo Escobar. Not di Escobar weh over di part deh. Pablo. Yeah, Pablo himself. Yuh see, di general. Big up yuhself. Blessed love. Every time. Big up all a di donor. All a di donor dem. Yeah, man, appreciate love with Team a work. See di song weh we mek? Team a work. One team. So di sun hot, we a work. Put in di work. Yeah. That strong place, so. Yeah. Yeah, go on with the vibe. Yeah. Heal di, 'cause as what Snagga seh, yuh have to heal di mind and di body, yuh know, fi yuhself. Yuh see, mi a heal fi today. Yeah. Blessed. Alright, blessed. Who dat? Rasta Jackson. On the far side. Every time. Every time. Yeah, so di place a run nice and smooth. That's how we love it, huh? Only movie star. Place a run smooth and nice. Cool. And di sun get cool. Yeah, and that's what I'm talking about. That is it. That's what I'm talking about. That is it. That is it. You name it. And di nurse dem. And di nurse dem, we love dem, no. More than love dem more than chocolate. Yeah. Yes, Tall P with di measurement. Yeah, man, one Tall P, yuh know. Yeah. Straight, yuh know. Whole heap a love going on in di door, man. Yuh hear dat? Yes, straight. Only Tall P. See it deh, see it deh, see it deh. Slide down and slide. Yeah, man, move it. drop down like. Yeah, back up, lift up concrete and throw down there. A man go round this and lift over that steel. I use it. Yeah. Watch your head, Jackson. Jackson, watch your head. Yeah, but hold on. Wait, wait. Guys, shoot it back. Straight back. Back. No, no, no. So, yeah, go, so mi a try to. Back over again, same way, and then jack back side. Ah, yes, mi a use no cement. Add mi a food, man. Yeah, put cement inna di man. Yeah, cook it. Nah, for nobody none a yuh food, dude. That kinda, that shit a move so. Boy, deep fry, mi a go mad that shit. Eh. Crazy mad man. Oh, Lord, yuh mad? Yuh cyaan get nothing at half pound of it, yuh know. Half pound of rice, half pound. Half pound of back a piece of something, yuh know, man. When di dog cut up, yuh know, nothing inna it, yuh know. Last, huh? Half pound of back, half pound of rice, it last. Two eat him get out of that, man. Yeah, 'cause mi sure eat all two spoonful and put it back and bun a likkle pencil split. Yuh know, pencil split. Yeah. If I eat a likkle pencil, because I don't want no big split, yuh know, I go teeny pencil split, yuh know, yeah. Half pound, yuh know, half pound of back. When the half pound of back, they chop up. Nothing like that, man. Man, I come with the half pound of rice, I come back, I come back, come sit down, so. Yeah. No go. Yeah. Yes, sir, Dodgy belly full, of course. Yeah, man. Him alone him a cook for, yuh know. Alone, man. Yes, alone, man. Man, dem terrorize the pot, yuh know. Man, dem go out the pot, I say, "Man, go in the pot." And then Dodgy go in and go out and we go sit down, yuh know, say, "Yeah." Done. Yeah, one time couldn't, no, so one time, no, him couldn't do it one time, yuh know. That box off and gone. Yeah. Around him. Yeah. But no, Dodgy alone. Man, just cool off with that now. Yeah. But I go sit down with him. Him alone. Look left back out of that one, look left back. Dodgy box off the whole of that. Man, man. Well, half pound and half pound. Yes, man, no? Please, come on. Straight it back. Hold the middle there, so. Now, easy now. Right, yuh come back over here, so. Yeah, yeah, yeah. Yuh around, so. Let go forward. Yeah, yeah. Come up more to me. Yuh know, up inna here, okay. Come up more to me. No, we just, let go, no, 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 we only spin the thing fast. Just put on more thing and let it go. Let it go, let it go. Come up more, dat mi a tell yuh. Come up more to mi. Yeah. Back all nipper. See if we can do. Come. Why dem always a laugh? Alright, eh? Alright, no further. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better